Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'alima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah. Puji dan syukur kita kehadrat Allah atas segala limpah kurnia beserta izin dan rahmat daripada Allah, dan bersama bersua bersiaran kita sekian kali lagi di atas talian ini ataupun online ataupun juga di alam maya, dan semoga mudah-mudahan diberkati rahmati pertemuan kita pada kali ini dan dimanfaatkan dan bermanfaat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita menukil dalam kitab Mukashafatul Qulub, penenang jiwa, pengobatan dan rawatan bil Imam Al-Ghazali, wa nafa'ana Allah bi ulumihi wa asrarihi fi daraini amin insyaallah. Dan masih lagi mengupas dalam bab tentang anggota tubuh jasad manusia ataupun orang beriman itu, mukmin sejati itu yang benar-benar takut pada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya, hadirin rahimakumullah sekalian, di antara jasad tubuh, anggota tubuh yang akan dijaga oleh orang beriman itu, mukmin sejati itu adalah perutnya. Yakni dia tidak akan memasukkan sesuatu yang haram ke dalamnya, kerana hal itu merupakan dosa yang besar. Dan Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada pernah bersabda yang bermaksud bahwasanya ketika sesuap haram jatuh pada perut anak cucu Adam, semua malaikat di bumi dan langit memberi laknat kepadanya selama suapan itu berada dalam perutnya. Dan sekiranya ia mati dalam keadaan begitu, maka tempatnya adalah dalam Jahannam. Waliyadzubillah. Masya-Allah wa hasyarillah wa astaghfirullahaladzim. Begitulah betapa beratnya dosa jikalau seseorang itu tidak menjaga apa yang dimasukkan ke dalam rongga mulutnya hingga kemudian masuk ke dalam perutnya. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, kita digalakkan, malah dituntut untuk memasukkan atau mencari barang benda, makan minum yang halalan tayyiban mubarakan fi, yakni yang halal dan yang healthy, yang baik, yang sihat dan mubarakan fi, dan juga yang dikatakan diberkati padanya. Hadirin kisah Allah Subhanahu wa taala, Islam di antara lain juga amat sangat menitik beratkan tentang kesihatan, yang di mana juga kita mengetahui pakar dan para doktor ada mengatakan you are what you eat. Kamu adalah apa yang kamu makan. Justru itu, apa yang kita makan akan dihadamkan dalam jasad badan kita, mengalir ke dalam rongga dan juga di dalam apa kita katakan sebagai daripada darah-darah kita ataupun buluh-buluh darah kita, dan dia akan menzahirkan dan juga melahirkan keterampilan kepribadian kita. Maka itu kita diharamkan untuk makan makan yang haram, makanan yang tak sihat, makanan yang tak baik, kerana dia akan melahirkan sifat dan kepribadian juga yang tak baik, juga yang tidak senonoh, juga yang dikatakan yang terkeji dan dan juga dibenci dan malah tak disukai. Maka hadirin kasih Allah SWT, satu perkara yang mungkin dianggap kita remeh, tapi ia adalah satu perkara yang sangat besar dan sangat penting, apa yang kita masukkan dalam badan tubuh jasad kita. Maka itu dipesan pada kita, tidak boleh untuk kita memakan makanan, minuman ataupun memberi makan minum daripada kedai-kedai yang hanya sekadar menulis no pork, no lard. Minta maaflah, kami sebagai orang beriman, kami sebagai orang Islam,
tak boleh untuk kita makan makanan belian daripada daripada kedai-kedai demikian, kecuali hanya kalau sudah tertera jelas akan logo halalnya yang dikeluarkan oleh pihak MUIS kita, dan ataupun yang dikatakan sebagai owned by 100% owned by Muslim, barulah dapat boleh kita memakannya dan membelinya dan menghidangkannya pada anak keluarga kita. Dan hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, di antara juga kajian mengapakah anak-anak kita pada zaman sekarang ini tidak dengar kata-kata kita, ataupun juga susah nak dengar cakap kita, adalah mari sama-sama juga dapat kita periksa apa yang kita beri makan pada anak-anak kita, apa yang kita sokkan ke dalam mulut anak-anak kita, apa yang kita hidangkan pada keluarga kita, juga perlu kita lihat. Dan inilah orang beriman. Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala wardah pernah satu ketika memesan kepada khadamnya untuk, atau pembantunya untuk memberikan ia satu juadah makan. Dan kemudiannya setelah dibawa datang akan makanan tersebut, maka kemudiannya beliau pun memakannya. Dan setelah makan, kemudian ditanya, daripada mana kamu dapat akan makanan ini? Maka si pembantu itu tadi ada menyatakan bahawa dia mendapatkan makanan itu daripada sumber yang tak berapa pasti. Bukan kata tak halal, tapi yang tak berapa pasti. Dengan segera Imam Ghazali rahmatullah mengorek balik akan makanan tadi dan dimuntahkan semula. Kerana sebagai seorang penuntut ilmu, sangat dan amat dan perlu menjaga apa yang kita ambil dan kita makan daripada makanan seharian kita. Al-Imam Ghazali, Al-Imam Syafi'i rahmatullah telah pun dididik dahulu oleh ibundanya tidak memberikan suatu barang benda makan kecuali yang halal sahaja, hinggalah sampai dah besar dewasa beliau dan dapatlah kira ia menjadi satu perkara yang kebiasaan beliau untuk pastikan apa yang diambil atau apa yang dimakan adalah bersumber yang halal, bukan yang diragui dan apatah lagi yang ada kesamaran padanya. Maka hadirin rahmatullah dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, ia menjadi satu dosa yang besar, dan para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala akan melaknat orang-orang yang memakan daripada sumber yang tidak halal dan ataupun yang haram. Dan selama mana makanan itu atau minuman itu yang berada dalam tubuh jasad kita, selama itulah kita akan dilaknat oleh malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Hingga kan anda, kalau sudah memang takdir kita kembali meninggal dunia, maka dalam keadaan demikian rupa, maka kiranya tempat neraka apilah yang akan bakal kita huni. Waliyahzubillah min dzalik. Maka hadirin Allah, hati-hati dan jagalah apa yang kita masuk. Dan hadirin kasih Allah SWT sekalian, suka untuk nak saya sarankan, apalah jua daripada makanan-makanan daripada yang seberat-beratnya hingga sampai yang seringan-ringannya yang boleh kita dapat di pasar raya, di kedai-kedai runcit dan sebagainya. Coklat baik, keropok baik, gula-gula baik untuk kita berikan pada anak cucu kita, pastikan situ ada cap logo yang halal. Dan kalau tak ada, dan minta maaf dan mohon kemaafannya, kita harus letakkan barang benda makan itu kembali ke tempatnya, dan pilihlah pada makanan ataupun apa yang lebih lagi halal dan lebih kita yakini. Hadirin kasih Allah SWT, mungkin juga kita perlu ambil sedikit masa kalau kita datang ataupun kita masuk ke kedai-kedai mana yang untuk nak kita belikan untuk anak cucu kita, dan tengoklah, dapat lihat sedikit masa, dan berikan masa untuk melihatkan apa dipanggil sebagai isi kandungan daripada coklat ke keropok ke biskut ke dan sebagainya, supaya memberikan keyakinan pada diri kita. Dan minta maaf dan mohon kemaafannya, andai anak cucu tu monyok macam mana lah nak makanan yang
dikendakinya, tetapi kalau tak halal, tidak ada cap logo halal, minta maaf dan dapat kiranya ditolong fahamkanlah kepada anak cucu itu bahawa makan ini tak ada halalnya, maka tak boleh untuk nak kita beli. Tapi yang ini mungkin ada yang halal, yang ini kita boleh beli. Dan hadirin kasih Allah SWT, janganlah kita melihat hanya sahaja pada jenamanya, tapi lihatlah yang paling terpenting sekali adalah logo halalnya. Walaupun sesedap mana ianya, walaupun sepopular mana dia, walaupun logo ataupun juga kita katakan jenama itu sangat dan amat dikenali dan ramai yang dah memakannya, tapi mohon kemaafan, kita bagi orang beriman ambil sedikit masa, dan kalau memang pasti tidak ada logo cap halalnya, maka tidak boleh untuk anak kita membelinya, apatah lagi memberi makan di wadah hidang kepada anak cucu kita. Maka hadirin Allah sekalian, inilah sifat orang beriman yang peka lagi prihatin, supaya dapat dijaga segala apa pemakanan yang dimasukkan dalam rongga dan juga dalam perut kita, agar tidaklah ia akan melahirkan sifat dan juga melahirkan akan peribadi yang tak elok, sifat-sifat mazmumah dan sebagainya. Bismillah, masya-Allah, tabarakallah. Dan saya yakin insya-Allah, andai kalau dapat kita menjaga akan hal ini atau perkara ini dengan sebaik-baiknya, kita dapat merubah keadaan kita dengan melahirkan anak-anak kita, anak yang baik, lagi cerdik dan pandai, lagi taat dan saleh serta salihah insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan yang kemudiannya, hadirin rahmatullah sekalian, di antara juga tubuh ataupun jasad ataupun anggota tubuh jasad yang akan dipelihara dan dijaga oleh orang beriman itu daripada melakukan perkara-perkara yang tidak diingini, apatah yang mendatangkan atau sia-sia, apatah lagi yang mendatangkan dosa dan kemurkaan ilahi Allah Subhanahu Wa Taala, adalah tangan-tangannya. Dia tidak akan meraih sesuatu yang haram, tetapi meraih sesuatu yang terdapat unsur taat Allah di dalamnya. Hadirin kasih Allah Ta'ala, dalam firman Allah Ta'ala berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Al-yawma nakhtimu afwahum wa tukallimuna aydihim. Dan pada hari ini telah akan kami tutup dan kami kunci mulut-mulut mereka, dan akan berkata dan bersaksi pada kami tangan-tangan mereka dan kaki-kaki mereka. Masya Allah, tabarakallah. Di sini adalah kaum sekalian, bahawa tangan-tangan kita ini nanti yang akan menjadi saksi kepada kita atau ke atas kita. Tangan-tangan kita ini yang nanti akan mengadu pada Allah Subhanahu Wa Taala apa yang kita lakukan kepada tangan tersebut. Kalaulah ianya kita buat perkara yang baik, maka disampaikanlah kebaikan kepada Allah Ta'ala. Dan Allah itu sendiri lagi maha mengetahui, hanya sahaja cuma untuk nak dijadikan lebih jelas lagi kepada kita sebenarnya, bukan pada Allah. Allah lah lagi maha mengetahui. Ya'lamu sirra wa alaniyah, mengetahui apa yang tersirat dan lagi tersurat. Maka tangan-tangan inilah nantinya yang akan berbicara dan akan mengadu, berkata pada Allah Subhanahu Taala. Dan semoga mudah-mudahan apa yang kita buat untuk selama ini di dunia ini, tangan-tangan kita ini yang kita guna pakai dia pada jalan kebaikan selalu, insya-Allah. Amin. Hadirin kasih Allah Subhanahu Taala, begitulah juga tangan kita dapat melihat, ya, kiranya kalau seorang ayah itu menghabiskan atau mengorbankan masanya untuk memberi nafkah dan juga memberi rezeki kepada anak isterinya. Dan itulah dia untuk kaum ayah sekalian di luar sana. Jangan pernah kita merasakan satu perkara yang beban dalam pekerjaan kita, kerana itu adalah pahala yang sebesar pahala yang boleh anda raih daripada mencari nafkah dan bawa balik pulang rezeki untuk anak dan isteri. Dan ketahuilah, tak sia-sia apa yang anda lakukan, di mana tangan-tangan kita nanti yang akan menjadi saksi kepada kita. Antara contoh, ya Allah, sesungguhnya tangan ini telah pun dilakukan ataupun diguna pakai oleh hamba-Mu ini untuk mencari nafkah untuk pada keluarganya, ya Allah. Maka aku bersaksi kebaikan tersebut. Subhanallah. Sebaliknya, jika pula tangan-tangan kita ini kita guna pakai pada perkara-perkara yang tidak dalam syariat Allah, yang keluar dari syariat Allah Ta'ala, yang antara lainnya sebagai seorang suami
yang mana menggunakan tangan untuk mencederakan isterinya, yang mana tangan suami itu yang sangat dan amat ringan untuk memukul bantai isterinya, menyepak terajang apatah lagi menumbuk isterinya. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, tangan ini nantilah yang akan disoal siasat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan dia mengadu pada Allah, ya Allah, sungguhnya tangan ini pernah memukul isterinya, pernah mencekik isterinya, pernah menolak isterinya. Allahumma ya Allah. Nah, maka dengan ini aku bersaksi, maka kau azablah ia, ya Allah. Allahu Akbar. A'udzubillahi min zalik. Hadirin Allah sekalian, sudah pasti kita tak ingin situasi keadaan demikian rupa berlaku ke atas diri kita, maka hendaklah kita berjaga-jaga di dalam apa jua sahaja kita, kelakuan kita dan perilaku kita di dunia ini, kerana setiap apa kita lakukan akan dipersoaltanya siasat oleh Allah Subhanahu taala, dan telah pun terlebih dahulu disaksikan oleh Allah Subhanahu taala. Maka ambillah kita iktibar ini dan muhasabah kita bersama, dan semoga setiap apa yang kita kerjakan di dunia ini akan menjadi sebagai ukurannya, ukur taranya, dan bukan nafsu serakah yang menjadi kayu ukur tara dalam buat satu perkara. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, dan jadikanlah tangan-tangan kita ini yang senantiasa mengangkat tangan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta pada Allah Subhanahu Wa Taala, mengharapkan, memohon, merayu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin kasih Allah SWT, betapa untungnya tangan-tangan ini yang mana kalau andai diguna pakai pada perkara yang baik, pada perkara yang diberkati, yang diridai oleh Allah SWT Jalla Rabbi. Dan tangan-tangan ini yang sentiasa digunakan untuk bersalaman pada isteri, suami, pada kaum sesama muslimin dan kaum sesama muslimah. Dan tangan ini yang senantiasa menghulurkan bantuan, menghulurkan infak sedekah ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila tangan ini menghulurkan sedekah infaknya, tangan kiri tak mengetahui, yakni bermakna tak ada siapa orang yang mengetahui akan apa dilakukan oleh tangan-tangan kita pada jalan kebaikan kecuali hanya sahaja Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada anggota tubuh dan seterusnya adalah tak lain dan tak bukan telapak kakinya, di mana dia tidak akan berjalan di dalam kemaksiatan kepada Allah, tetapi berjalan di dalam ketaatan padanya dan ridhanya, serta ke arah pergaulan dengan ulama dan orang yang salih. Allahu Akbar. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, dalam sabda Rasulullah SAW pernah berbunyi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, atau kama qala Rasulullah SAW. Bermaksud, barang siapa yang keluar menuju ke jalan menuntut ilmu, Allah akan mudahkan jalannya untuk mendapatkan syurga Allah SWT. Amin insyaAllah. Maka itu hadirin sekalian, guna pakailah kaki kita ini untuk pada jalan kebaikan, untuk keluar, untuk mendengarkan ceramah syarahan ilmu agama, zikir, mandis, maulid dan sebagainya, selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketahuilah bahawa setiap perkara itu akan dinilai dan dijadikan saksi oleh kaki-kaki kita yang kita rasa pada kali ini, pada hari ini, pada masa ini tak ada apa-apa lah, tangan pun tak ada benda lah, kaki pun ikut sajalah. Tapi ketahuilah Allah, di akhirat kelak nanti mereka, kaki dan tangan kita akan berbicara, bercakap, mengadu keseluruhan kesemuanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana nak kita letak muka kita, mana kita nak letak wajah kita, malu tertunduk kita pada Allah Ta'ala, malu tertunduk malu kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, kaki-kaki ini yang diharapkan dapatlah di antara juga untuk keluar, tak lain dan tak bukan hanya mencari rezeki Allah, mencari nafkah untuk ahli keluarga, dan juga untuk melakukan pada kebaikan-kebaikan, membantu orang, menolong orang pada masa-masa yang sekarang ini, yang kita lihat dan kita ketahui ramai di kalangan manusia, di kalangan masyarakat kita yang keluar untuk dan sanggup keluar kerana untuk berbagi bagian, keluar kerana
membantu tolong orang-orang yang dalam keadaan memerlukan, orang yang dalam keadaan yang memerlukan bantuan kita, pertolongan kita dan segala macam. Dan hingga kan kadang-kala kita sendiri yang memerlukan bantuan tak dapat apa yang diberikan bantuan dan juga pertolongan pada orang-orang yang memerlukan. Tak mengapa hadirin sekalian, kita hanya minta balasan ianya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kadang-kadang sakit kaki kita dan terpicit-picit kita dan terjengkit-jengkit kita kerana saking membantu tolong orang lain, dan ganjaran pahalanya besar pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah yang akan mengganjari akan segala perbuatan dan amal soleh kita, serta disaksikan oleh para malaikat-malaikat Allah SWT, dicatat oleh malaikat rakib dan atid akan kebaikan-kebaikan kita, insya-Allah. Makanya hadirin Allah sekalian, pesan saya di sini, tak perlulah kita pada setiap kali melakukan satu perkara, satu amal soleh untuk kita memukul canang, wawarkan satu dunia dengan kita masukkan ke dalam Facebook kita ataupun ke dalam IG, Instagram kita, dan apa juga wadah media yang sedia ada. Kerana ini sudah menjadi sebagai satu trend atau satu kebiasaan masyarakat umat kita atau malah dunia. Bila membuat satu perkara, buat satu kebajikan, satu amal soleh, hatta mana ibadah sekalipun, nak dirakamnya, nak diambil foto, video, gambarnya dan diupload letak dalam Facebook, Instagramnya, dengan berkongsi mungkin untuk agar orang lain dapat mengetahui. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, mungkin juga ada yang di antara kita yang mengatakan, tak apalah ustaz, saya kongsikan benda ni supaya jadi contoh pada orang lain dapat ikut sama, dan saya pun akan nanti dapat pahala yang sama. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekaliannya, pada barang benda ataupun pada perkara yang kalau kita lihat amal kebajikan, sebenarnya tak perlu untuk dibawa-canangkan. Cukuplah hanya kita melakukan dan Allah bersaksi dan para malaikat mencatat segala kebaikan-kebaikan kita. Dan dengan ini yang lebih ikhlas dan tulus dan lebih lagi sempurna dan terjaga daripada apa dia, tak lain tak bukan sifat sum'ah, sifat bangga diri, ujub, takabur, riak dan sebagainya. Alhamdulillah wa astaghfirullahalazim. Dan semoga mudah-mudahan apa yang dikatakan, kalau itulah menjadi trending, menjadi sebagai kebiasaan pada masa ini, kita mohon kepada Allah Ta'ala agar kita tidak tergolong dan malah kita ini dijauhkan daripada sifat demikian rupa, dan terus berikhlas dalam beribadah dan berbakti, beribadah pada Allah Ta'ala dan berbakti kepada masyarakat, insya-Allah. Dan mudah-mudahan hadirin kasih Allah Subhanahu Taala sekalian, dengan perkongsian ini dapatlah kiranya menjadi sebagai satu peringatan kepada kita dan lantaran dibetulkan dan diperbetulkan segala amal ibadah kita, insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kita selalu hendaknya hingga ketemu pada masa yang lain akan datang. Aku lakukan astagfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.